Seng kerja, mabo. Iya. Beta sana itu ya, orang nongkrong. Menurut beta, cewek itu seng ada yang jelek, teman-teman. Menurut beta, cewek itu seng ada yang jelek. Cewek itu cuma dua. Cewek itu cuma dua. Antara cantik, ka seng tau bapake. Ya, cuma dua itu sa. Antara cantik ka seng tau bapake. Karena baru pertama. Ibarat mamasa sa, ibarat mamasa, masakan pertama biasanya kurang gula. Pakar toko juga kata lucu ya. Jadi kalau pas dia live itu bukan di apa ya, biasanya di TapTap. TapTap. Toko-toko. Agak kurang ya. Tapi teman-teman, untuk Julia Anderson, teman-teman, dia tadi di pasar kemarin sempat bakale di Gedung Putih, antara pedagang deng Satpol PP. Main itu sudah. Berarti kamu seng peduli katong mo seng ada support-support. Bapak Ibu yang di sini malam, ya, terima kasih Bapak Jamara katong mengganggu, ya. Sampai sore, cara katong untuk komunikasi par pulang adalah serius, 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 serius. Jadi kalau macam beta bermain jauh, jadi aturannya adalah katong tuh seng boleh panggil nama. Katanya kalau panggil nama tuh pamali. Kalau macam katong panggil nama kayak, "John, pulang," nanti katanya katong tuh pung jiwa tinggal bagitu. Jadi caranya adalah katong bakode bagitu. Jadi kalo macam beta ada bermain, bakabong bermain ini, beta pung tanta kalo mo kode pulang tuh, dia, terus beta kode, biasa begitu, teman-teman. Dan itu kode yang terjadi, beta seng palente, beta seng palente. Terus, ya, bertahun-tahun kemudian akhirnya beta su rasa tahun lalu beta pulang ka Saumlaki. Beta pas pulang di Saumlaki, beta tanta ajak beta ka kabong lai. Pas mau pulang, kan katong su pung HP kan? Su pung HP. Jadi sekarang tuh kalo su pung HP enak begitu. Pas mau pulang ini, orang tua chat beta. Pas beta buka chat, orang tua chat begini. Terus karena beta emosi, beta bilang, "Tanta, maksudnya kan su pake WA. Chat saja, Nyong, katong pulang. Atau VN saja bilang kata, Nyong, katong pulang," begitu. Pas beta kirim, orang tua balas VN, beta dengar. Itu udah Agustus, anjing. Kiamat kayak rapat RT ya, masa. Dapat tunda gitu. Terus katong dengar kabar kiamat sebenarnya tuh yang bikin tidak menyenangkannya kabar kiamat ini. Karena katong tuh dengar kabar kiamat sudah dikasih tuh dari dulu gitu. 2012 kiamat, tapi seng jadi. Mama Lauren ramal kiamat bakal kejadian, dia yang kiamat. Sampai sekarang itu, bahkan kabar kiamat itu sudah ada dari zaman Nabi. Nabi itu sudah kasih tahu katanya kalau kiamat itu sudah dekat. Kabar kiamat sudah dekat itu kayak katong chatnya dengan, janjian dengan teman gitu, terus dia bilang, "Beta OTW." Padahal dia masih mandi, dia seng sampe-sampe. Sama kayak kabar kiamat. Bukan apa-apa, bukan apa-apa ya. Beta tuh takutnya karena kita tuh terlalu sering dengar kabar kiamat. Katong terlalu sering dengar kabar kiamat, terus tidak pernah jadi. Beta takutnya pas nanti kiamat benerannya datang, katong seng ada yang peduli begitu. Kamu kebayang seng sih jadi malaikat Israfil yang dia tiup terompet buat kiamat, terus seng ada yang peduli? Maksudnya pas dia tiup gitu kan, wah, terus masyarakat seng ada yang peduli. Terus ada yang bilang, "Weh, itu suara terompet kan?" "Bukan, itu Lambele udah masuk, orang tua udah datang." Seng ada yang peduli. Terus ini juga gitu. Kiamat itu jadi, maksudnya kayak katong tuh takut kiamat, katong tuh takut kiamat menyeramkan itu karena katong tidak tahu ini kiamat ini kejadian besar yang kejadiannya bakal kapan gitu. Tidak jelas kapan. Makanya orang yang kasih kiamat langsung tanggal 21 Juli bakal kiamat itu kayak dia kasih spoiler begitu di film kalau katong nonton. Orang yang kasih kabar kiamat itu kayak katong nonton film horor sama orang yang kasih spoiler-spoiler gitu. Jadi tidak menyeramkan. Kamu pernah kan kalau kita nonton film horor gitu, terus ada sedikit lagi hantu mau datang, terus yang di samping katong yang kasih spoiler, "Weh, sedikit lagi hantu mau datang. 5 menit lagi jump scare nih, 5 menit lagi jump scare nih." Jadi tidak menyeramkan filmnya. Bayangkan kiamat kayak gitu. For Monday, kata. Namanya bahasa Inggris memang. Waktu di-share sama John, kalau ada acara Comedy Before Monday, di dia komentar Instagram tuh ada yang komen, "Kakak, ini stand up pakai bahasa Inggris kah?" Apa? Kebetulan seng, ini judulnya saja Comedy Before Monday. Dia bilang, "Lalu kenapa pakai bahasa Inggris?" Beta bilang, "Maksudnya begini, seng semua isi deng namanya harus sama, betul seng kaka? Ya kan? Namanya boleh lain, isinya boleh lain, seng masalah. Kayak contohnya Bita Ambon." Ini nih salah satu usaha yang di mana dong punya owner-ownernya tuh bergerak di bidang minyak dan gas. Nah, cuman setelah beta isi acara itu, beta kembali berpikir-pikir bahwa selama ini, sadar atau tidak sadar, teman-teman seng tahu bahwa teman-teman seng pernah lihat kalau ada iklan minyak tanah. Teman-teman pernah lihat? Padahal menurut beta, itu sangat bagus sebenarnya kalau iklan minyak tanah. Serius. Kalau iklan minyak tanah itu enak, teman-teman, serius. Iklan minyak tanah itu enak. Kenapa beta bilang enak? Karena nanti pasti dong punya dialog untuk mengiklankan minyak tanah ini pasti enak. Contohnya. Contohnya dong ini. Dulunya saya tidak pernah pakai minyak tanah. Tapi setelah saya pakai minyak tanah, menyala abangku. Beta ini adalah salah seorang alumni, apa, waktu itu kuliah di ekonomi, Fakultas Ekonomi. Beta kuliah di Fakultas Ekonomi, lebih tepatnya ekonomi lemah, teman-teman. Dan beta pernah punya pacar kuliah di hukum, hukum karma. Bayangkan, saking lemahnya beta pung ekonomi, beta tuh pernah waktu SD, beta mama tuh biking krepek, teman-teman. Biking krepek, terus beta jual di sekolah. Beta jual di sekolah, ya lumayan lah. Puji Tuhan, katong pung ekonomi keluarga sedikit membaik, teman-teman. Cuma yang buruknya di beta pendidikan. Iya, bagaimana seng buruk? Yang teman-teman lain catat pelajaran, beta catat sapa-sapa sa yang masih utang. Ya, karena beta itu jualan waktu SD, apa, waktu SD sampe ada SMA juga pernah. Jadi beta pernah terlambat sekolah begitu karena masih tunggu mama mamasak begitu. Lalu bapak guru tanya, kata, "Sini kenapa jaga-jaga datang terlambat masuk sekolah tuh?" Dia bilang kata, "Bangun terlambat, Pak." "Ih, tapi setiap hari sih bangun terlambat, kan?" Beta bilang, "Ayang seng kas bangun, Pak." "Eh, berarti hari ini ayang itu seng kas bangun, e?" "Iya, Pak, ayang seng kas bangun bapa pung ana." Makanya sampe sekarang belum mapan begitu. Makanya beta kalo belum mapan, beta tuh mau cari cewe yang mau susah sama-sama gitu. Jadi, kalo baras habis, dia rela puasa deng beta sama-sama. Dan puji Tuhan, beta dapat cewe yang punya visi dan misi sama deng beta, sama-sama asam lambung. Beta punya nama asli tu Luther Clifford Sipahelut. Luther Clifford Sipahelut. Nama itu tu nama yang kebarat-baratan. Dan beta tu orang yang ketimur-timuran. Cuma kalo misalkan akang tatukar, teman-teman. Beta adalah orang yang kebarat-baratan. Trus beta nama tu nama yang ketimur-timuran. Beta punya nama itu Timur-Timur. Nama lengkapnya Timor Leste. Aduh. Sedih dari beta ketawa ya, Bang. Beta kira beneran. Katong harapkan beneran. Iya, iya.